Proclamación de vencedores de la final de 60 metros vallas.